dak nelitum APHLC a President Sir J I Kathar ahem along, nelitum APHLC Central Committee pen pini nanglitum media korte do-an aphan nangkechopha ateng pen nanglitum dak nangkepale apot, nanglitum do-an aphan kardom nangpajirlo lapen chorolo. Pini nelitum pherangke amei kepha nangkok lamthe abang lapu-helo, je kechengsi abangke non hetjong atumi Karbi Anglong Autonomous Council Secretary pen lapen Team Karbi Anglong alangtum kepaklang alam je purthimi akemang pu la lakh isi Karbi Anglong arat aphan longle alu mate apatta kepiji pu labangso alam aputhak. Lasi laso alam abangke lapu-helo je Karbi Anglong alongle lake Sixth Schedule area lo, Sixth Schedule alongle lo. Lalo pulote ke aphrang pen nanglitum pubomlo je keche atum aphan longle apatta pek longle puke nelitum pubomlo. Ta council atum patoite non anta keche atum aphan longle apatta kipi ingtontelang. CEM Tuliram Ronghang ningkan 11 CEM keman alangli che-celebrate thu-etlo, chetalon thu-etlo. Laso angbong pen kedamtang June achiklo, meyong July achiklo, meyong Arboretum along a-meeting along kaningje abang lason helo, lakh pho sose a-Karbi atum aphan, Karbi Anglong arat aphan longle apatta pilonglo. Ne ningkan 11 CEM kedo pen alangli ta tangdaklo. Laso along 10% ke keche atum aphansi, keche atum aphansi pilo pulo. Lasi keche atum aphan 10% pilo pulote dak 56,000 di? 56,331. 56,331 ke keche atum aphan longle pekdetlo. Lasi nelitum pulo, July 26, kedamtang July 26 council along nelitum aphan nangkehang ahut ta neli arjudunlo je keche atum aphan lapen pu Timung asang ahut ta arjudunlo, keche atum aphan jongsi 10% pilo pute 56,331 longle apatta kipi amen, name konatsi, ajitu amen, name list abangke nangpaklangtha pusi nelitum hanglo, ta alangtum pini arni nangpaklang thekthelang. Oh, nangpipo pu ma nangpipedet? Nelitum ta pubom, keche atum aphan longle totally pek nangji ba pek nangne. Laso angbong alam kethak nangji dolang. Alamthe lapu helo je Karbi Anglong District Council longle aphrang pen ta komatne a-Bengali a-family ke West Bengal pen kevang tahai, Lumding nane, Hojai nane, Nagaon nane, Guwahati pen kevang atum nangdo tahai. Konane Bengali atum a-family ta. Council, District Council longle aphrang pen. Lason thaksi Nepali atum ta nane Nepal pen kevang, nane Sikkim pen kevang, Nepali atum ta District Council longle aphrang pen kedo family konane konane kedo tahai. Lason thaksi Assam ke lake son of the soil pu ke lake Okhomia atumlo. Lason thaksi Okhomia akhei atum ta dak Karbi Anglong District Council longle aphrang, a-district longle aphrang pen Okhomia akhei a-family atum dak kedo do. Lason thaksi Adivasi atum aphan ta bang British ahut dak labour aphan vanlo, hala dak, halatum a-family atum ta Karbi Anglong arlo kedo kedo, District Council longle aphrang pen. Lason thaksi konane konane ke Bihari atum ta do tahailo. Lasi halatum aphan nelitum jate longle patta pek nangne, pek longle, lapen vote ta jok longle pu nelitum pudunde. Ta lake District Council longle aphrang pen kedo atum aphan ke itum a-right isivetlo pu ke nelitum pubom. Puvoiphit ta non kedamtang alang 5 lakhs a-family angbong pen 10% ke 56,331 a-family atum aphan keche atum aphan pilote latum aphan identify pamekalo ma? Pangthek pamekasi 10% keche atum aphan longle patta peklo ma? Ko-an aningkan si latum kevanglo? District Council longle aphrangsi kevang ma, District Council longdet aphisi kevanglo? Halatum aphan nangtum identify pamekalo ma? Lasi jongsi pekji pute identify pamekasi latum longle patta pek nangji. Laisi lo. Lapen hala 5 lakhs a-families atum aphan, nang dak Inglong aso atum aphanlo. Inglong aso, anat Inglong aso atum aphan longle patta peklo pulo. Komantusi Latum SK Mondal atum aphan toisi rong pilutsi latum haladak alongle pun dam dolo. Sarhima. Sarhima puji di. East, West, North, South. Kepek dolo ma. Oh, kepun dam dolo ma. Ta theklongle bon. Nohok nangchethanthe. SK Mondal atum ta nangchethanthe, netum SK Mondal atum ta sang longle pinlo, yarut na sang longle pinlo, arong kelut nangloklo, council atum nangtoi, revenue department, CM, EM atum nangtoi amat, netum ta ekdom mate restless lo. Longle patta longle kepun dam, netum rong kelut sang longle pinlo pu arju longle. Ako non herlang, oh, council along 26 July kachingvai ahut ta ne CM aphan arjudun. Sir, pusi ne pulo. Longle patta nanglitum peklo pulo. Lapen arjulonglo. Longle patta nanglitum ron bom pu ta arjulonglo. Tangte komantu si hadak SK Mondal atum hadak Sarhima. East, West, North, South jitu la, phita chain kevung dam dolo. Lata nangtum clear nangthak thekthe. Oh, la, oh, nangkethak lason lo je. Oh, komatne jongsi aron ri pen patta kepi do pute vannon nangthan non pu. Te non ke alangtum si thandaklo, rat aphan ke. Te rat aphan ke thandak aphan the abang ke dak netum ne pon check nangkoklo. Je, alanglitum rong lut pen SK Mondal atum aphan toite pin pen, hala chain vung damde pin pen non longle patta kepi lake blinder pule pupe de pulo. Kepi ta pulo ke rong asor atum aphan. Kepamanghulo. Kepamanghulo ke. Lasi lason abang kechokche abang si itum pudam nangkoklo. Anchot ta kelang rong asor atum aphan longle patta kepiji pu. Non hala jitu O form di. V form. Oh, V form. Kapa fill up ta lata alangtum authority ave ke. BJP PS a president authority ave. Ave te. To? Alangtum komatne hem phita vung damlo mante. Hako lata alangtum aron ave. Ladak ke SK Mondal Revenue Department pen a staff atum si rong along land patta ke ron amuchotji rong asar atum. Lapen atum apor avelo ta rong asar aphan hodai non. Rong isi arong along pu ta Hemphu ke rong asar atum henlo, gaonbura atum henlo. Itum Sixth Schedule aron along ateng pulote pini arni ta alangtum si Hemphu la. Komatne jongsi, komatne pen kevang atum footpath along hem chikimuje ta laso footpath arong along, komatlo gaonbura. Hala aphan abang arjudam vekve tik ke lake, longle hem chikim hopji ta chikim longleji. Jo lason pen ta. Lasi non hako 1 lakh kepek thuji puke, 1 lakh a family atum aphan kepekji puke ladak ke a constituency tin along 3000, 3000 pusi pulo. Te pini Pawan Kumar Rai ason son kente. Hadak Bokajan ason son kente. Dak, Howraghat. Howraghat. Lapen hala Langpher kumo constituency along ason. Deopani. Deopani constituency along ason. Haladak ke keche atum si plengsetlo. Amreng constituency along ason. Chinthong constituency along ason. Haladak ke Chinthong constituency along ke hat Shillong Meghalaya kedo a Nepali atum si vangkuplo. Haladak si to thiplo. Duar Amla. Pute, Duar Amla ason thaklo. Tangte hala keche a constituency keche atum ke-ong a constituency along halatum aphan kopulo. Identify lo ma? Pangtheklo ma? Longle patta 1 lakh, 1 lakh, 3000, 3000 kepiji pu. Pini Pawan Kumar Rai ason son lang ha Bihar kedo amonit. Ladak 1968 hala Kopili adolong kekim ahut nangkechongvir apo dak kam nangchongdat kechongvir a-oso. Laso a-oso si non thedinglo council along CM, council along MAC cheplanglo. Yes. Elected cheplanglo. Te halatum si Karbi Anglong along nangkechongvir amonit atum si Karbi atum Karbi Anglong aso atum aphan longle patta kepi ajakong do ma? Do ma la? Lasi lake chokche lake. Lasi penap amat chivitro non. Neke council land revenue department a secretary aphan pulo, lapen joint secretary aphan pulo, land revenue EM aphan pulo, lapen CM aphan pulo, lapen haladak West Karbi Anglong MLA aphan pulo, la amat labang ke penap amat chivitro non. Jongsi chivitro delang pute labang ke chokche lake, netum nangjongthip nangkokpo lake. Lapen nangtum council kachari atum Karbi akhei, Inglong aso akhei atum aphan langret lang-ai. Oh, dongsit alangtum ninghang aling le klem achok pu. Pini labangso alam abang angthek abang la 1 lakh kipi abang keklanglo lake. Lasi identify pameka non, rat aphan paklang non. Je District Council along le aphrang pen kevang atum aphan sita pinangkoklo. Nepali ta dokoklo jo, Okhomia ta dokoklo jo, Bengali ta dokoklo jo, Bihari ta dokoklo jo pu rat atum aphan paklang. Latum ke District Council longle aphrang pen kevang atum pinak pusi itum ke pinangkoklo lake. Pu abang. Athe lake law along ta do ke ante. Law along ta do. Sixth Schedule aron along ta tok ang ke lente lake. District Council longle aphrang pen, longdet pen, aphi. Laso alam dolang. Lasi, alanglitum laso alongle patta kipiji 1 lakh, non kipiji pu abangke lakh purthimi akemang, lake netum chedondunde, chedondunji. Oh, chedondunde pupe, chedondunji seta. Kechengsi abangke SK Mondol atum aphan arong tin toinoi, adon tin donoi, toinon hala, Sarihima chen pavungon. Laso record ateng pen hala, reform pafilamot. La number 1 itum chedondunji. Number 2, angtan pen kevang nangkechongvir amonit atum kalima kalang. Inglong aso kalima kalang. Lapen latum ko-an aningkan si kevang, ko-an aningkan si dak kedo kecheng, komantu aningkan si latum vote kejok long. Hala abang pangthek pame kani, lasi netum aphan nangpachini, lahelo. Lasi council atum keklem kechokche, non la purthimi akemang pu longle patta 1 lakh kipiji pu along ke, nelitum lake chedondunde, lasi la abangke chi-withdraw non. Non mat pini pen amat chi-withdraw non pusi netum jonglo. Lasi non hala alanglitum keklem kechokche kesiman dolang, laso alam ta pini rat aphan paklangtung, lapusi pu ako, Timung Sahu aphansi ako apor pithulo. Aphrangsi media akorte do-an ahoklo, non hetjong ilitum Central Committee Vice President ahin pen sitame nanglitum pherangke angno kadokave rat Karbi Anglong angkangpi arat do-an aphan tame labangso nanglitum through media hoi pen labangso alam pachetak ponlo. Abinong-et ke kedamtang mohet alangli ta pulo, council along ta nelitum aphan nanghanglo. Revenue Department lapen Council Secretary lapen CM atum nelitum aphan nanghanglo. Halaso ahut nelitum pulo je 56,331 keche aso aphan patta kipidet aputhak labangso klardak pen nelitum aphan nangthan nangji, pen nangpeklang nangji. Lapen alanglitum nangthaklo, CM nangthaklo, nangpipo pulo. Bonta CM Taro alangli secretary abang pulo, la-an ake-ong ke lake nelitum lake kopusi kangchap ta lake arji dingpik pu. Lake kepachobai thektik alam. Digital India pulo, alanglitum patta kipi ahut, keche aphan patta kipi ahut, council along a-record savedet ma? Mane inut bak aphan patot lun pen computer kadokave a-list along langlo pulote komat aphansi patta kipi ma, halabangso a-list keklang rok-i kelang. Non langdamlo nang, non lakh isi patta kipi along pen jongsi 56,831 angbong pen jongsi ako keche aso atum aphan pithubom pulote lake 11 years CM keman ahutsi alangli keche aso atum aphan longle apatta kipiji abidi lake. Longle kejor lo. Longle kejor lake, arlo pen abidi langno ke. Pen alanglitum isi pangdak thulo, tove hato me tumi alom nanglitum media hoi pen itum longlo, je council la CC alongsi cheparai ponlo pulo, komane angjir apenan kachiri jongsi keche aso aphan dokok pote la aphan ta patta pipe pu. Glass corner, glass corner apiso ke inglong aso pina apotsi longle apatta pinangkoklo pusi CM kaningje. Ante non laso patta alangli ingthanpo ma? La non glass corner apiso ke inglong aso pinak pu pen apotsi setame inglong aso pinak pu setame hala ke bang Marwari, Marwari aphan dokoklo pote hala ke Marwari si cheplang. Marwari si cheplangpo. Komane Jain pote Jain si chetokdunpo. Lapen alongle ta kemanghu memenai abang ke Central Range Forest adung. Di. Kosonsi haladak patta ke pilongloklo. Pini latum angbong understanding do ma? Laso Marwari pen Tuliram Ronghang. Nelitum labang arjutang do. Lasi alanglitum keklem kedam amatsi chokche. Lapen non la lakh isi pidet ako non lakh isi dolang pu kedi. Tamane total ke lakh ni. Alanglitum patta kepiji pu. Netum lake chorupik. Seta mo pe alangli kipu ason thakthaksi neli sitame. Non solar project along netum labangso alamthe rong asor atum netum aphan nangchepachinidunlo. Committee atum council along vanglo. Solar project a-committee atum, haladak kadokave rong asor a-committee atum. Patta chesolo alanglitum. Tuliram Ronghang amatsi alangli pulo lake duplicate apatta pu ta ho. Lake duplicate apatta. Patta ta duplicate original do ma? Arju nangkoklo non pini apor ke. Duplicate dokok nangkoklo athema nanglitum komane BJP along a-workers aphansi hala V-form ta keparon. Hala ke fill up pulote damde pinang longle chiri ko alo ko chiri pho nangphan ta bohaide nang chiri kethom. Nangphan ta bohaide nang chiri pho hadak dak number ajat pu bohai loklok hadak. Sari hima kadokave latum punpe. Dak ARO office along, Revenue Department along a-record sabi pulote lake duplicate nangkoklo. Ante laso duplicate patta kosonsi kepa-issue longloklo. Aphi ke rong a-committee atum chethakdunlo pusi pu nelitum aphan rong asor atum nangpachinilo. Duplicate original ta nanglitum si nangpilo. Nangli la chelangtha, nangli signature chelangtha sir. Lake komat ahutlo pulo. Aphi ke kalanglo jo lake. Secretary atum asohi lake hala alangli kedo ahutsi lake kipilo pu. Ante kopusi duplicate pulo pu. Ta mane abinong ero alam abang ke non solar project along ta mane la 18,000 bighas longle chojor longvek nangji pu alam. Council pen ke. 18,000 a bighas. Laso daksi non Sainik School di hala ta 1,000 bighas. Ko pini arlong kelok, pini arlong kiliram kiphurji amen pen hala ta 1,000 bighas. Lapusonsi longle kachojor lok aphansi ilitum klempo ma? Ilitum la longle kachojor lok ke aphansi laso council nangkepi ma? Kali ke mati. Lasi neli kipuji pu abang mati, nelitum kipuji pu abang lahelo. Ington serakrak nangji. Lahai keheno akam. Lapen kaheno akam an ingtonsi kopima keme halabangsi kengkam chijorpon nangji pusi nelitum nanglitum pherangke angno isi ingtang kring mate Karbi Anglong arat aphan tame kepachinilo pen council, jitu ni council along kachari Team Karbi Anglong aphan isi kepachini mate alanglitum aphan kipu kangtung ke lahelo. Lapen dolang lason aksi non neli aphi tame youth wing secretary ta ningjepo. Jasemet solar project along abang towe het tame nelitum aphan nangpachinilo. Rong chokimvek hadak arong pen amat latum list chelang nangri tolo, rong isi ta amen a list ave. Therak re mala. Lasi lahai akeheno akam ington nangpo, lapen ingtonte pulote nelitum ke labang ke council kachari atum aphan mate revenue department aphan tame ot nangkokpo. Lahelo. Kan pu be sang pasin la por pito. Anglong vanglo pen ke Karbi Anglong ke ning kangsam avedetlo. Suluk sudak atum si nangjapbomlo. Non especially nelitum pini pherangke kangni nangkok athe ke lahelo, 11 years CEM Tuliram Ronghang alangli kachari akechokche pen apotsi pini nelitum sai jokje nelitum press meet tame ingni nangkoklo. Non purthimi akemang pu amen enpon pen Karbi Anglong arlo patta keronji halabangso latum kedeng pen asai along nelitum ning kangsam avedet asonsi nelitum chetheklonglo. Athema non hejong lapu sarduni tanglo. Laso apatta keron MAC inut pen pak 3,000 kipi along pulote haladak latum inglong akhei lapen inglong akhei kalidet laso kethak ave nelitum rong arat pen karjulong ateng pulo tangte. Lapen nangtum mathatha, kosonsi la non la BJP along kedo MAC atum nangke inglong aso kalidet apotsi nanghan patta nangpipe pu latum kosonsi ningje haipo. Athema latum a BJP labangso alangtum election kechepahai mate keche atum mesi atum election kechepahai. Kisi keche atum ajakong mesi atum election kechepahai. Kosonsi non atum nangke inglong aso kalidet apotsi nangphan ke labangso B form nangpipelo pu latum ningje hai ma komane inut bak a MAC, non BJP along kedo MAC atum ningje hai lake. Laso apotsi atum heta atum a council a secretary abang ningjelo, inglong akhei aphansi pichoji. Halaso inglong akhei aphansi pichoji pute laso ateng pute mesen lake henone. Seta la define peme nangji nelitum aphan. Paklardak nangji. Laso apot indigenous amen ta latum olai ponlo. Di khei barim. Mesenlo lake. Sitame latum amuhet sar kipuson hasti komantu aningkan pensi kevang ma. Latum komantu pensi ladak Karbi Anglong nang latum nangkedo ma, hala abang latum define peme nangji. Lapen nelitum ahin pen kaningje vangtung alamthe abang lapu henlo. Laso patta keron ke lake BJP a-program en nangne. Lake BJP a-program kali lake. Longle apatta keron ke lake dak Revenue Department do. ARO pen danglok, SK pen danglok, Mondol pen danglok. Alanglitumsi labangso a-program abang atum selam nangji. Non ke nelitum kechini ateng pulo tangte, theklong ateng pulo tangte, ahomosti tin along, LA tin along latum a-program schedule lo. Halaso labangso patta keronji lake BJP MAC atum, MLA atum, Arleng Ethe atum damsi, hadak BJP a-program selampo, hadaksi rong arap ran hangsi, hadaksi patta keronji. Lalo pulote nangtum matha. Pini Karbi Anglong arlo ke APHLC a-party aphan kekroi arat inglong akhei atum anke daksi 60-70% ke daksi dokoklo. Hala alanglitum kosonsi latum BJP amei along dunhai pulo lason. Lake itum matha tame alam. Lasi nelitum kachinta ateng pulote labangso patta keron amen pen alanglitum politics anli kecho-enji aphansi latum kam keklem. Alam ake. Lasi labangso patta keron amen pen latum political ali cho-en nangne pu abangsi nelitum pudamji. Lasi nelitum ahin pen ke demand lo, choningrilo, labangso patta keron ronji pulo tangte, lake SK Mondol ARO atum le peron nang, lapen rong asar atum le peron nang. La kali pulo tangte nelitum ke sodak pensi nelitum chesongpo. La MAC atum keron ya kenang avedak. Hala revenue EM dolo puta alangli concern dunnon, langdunnon, la-anchotlo. Te dak Mondol atum akam kopilo, SK atum akam kopilo, ARO atum akam kopilo. Alangtum aphan labangso asai kepaklem si akam anghor kepiklo ke. Non kopilo pro la BJP a-program keselam nangji. La therak nangji alam kalima. Lasi nelitum ahin pen kaningje vangtung lahelo. La BJP a-program selam pen patta keron akam nang ingtonnon. La ronji pulote, klemji pulote, ahokpet rat aphansi klemji pulote, SK Mondol atum aphan arpu pinon. Halatum aphan lahai patta keronji aphansi asakuri lake pilo. Asakuri ateng akam pachiklem nang. Lahelo, lapen ke ahokpet alamlo, alongle ta pundamvek nangji. Behem alongle chiri ko-an dolo. Chiri pho do. La kadokave SK Mondol atum sari hima di chen vung chen pen la tok pamesi la pahodai nang. Lason te mesenji. Komatne Tisso hem alongle chiri kep do. Ba chiri ingkoi do, chiri hini do. Halaso atengsi measurement kuri pamesi laso atengsi pinai. Non andas ma hadak meeting bidam kokpo. Vanglo amen. Terang hem lo, komatne Longki, komatne pene Sarthe, komatne pene pu amen list bunai opo, tokdun klok klok la chokche. Lake duplicate patta pu amo neli prangjong, itum a-treasurer. Kaningje ason athaksi. La duplicate patta pu ni pu la mo ningkan pho ningkan throk aphi lo pulote. Sketch map hai nai. Lasi kadokave choklim nai lata. Revenue lapen ke settlement la okay nangji. Lalo pulote nelitum ta choro ding. Lasi non abangke lason duplicate patta keron, lapen ke la BJP a-party, political party ale kecho-en akam klemri, la therak nangji akam. Lake nelitum oppose lake. Alam abangke. Lapen ke go dolang, nelitum kaningje vangtung labangso press meet pen. Ningkan 11 dak BJP sorkar nanghahonlo pen, Karbi Anglong akeduk kesung ke lake arnivang ningjelo nelitum ke, Karbi Anglong ke kachingthur amu ke avedet thangjanglo. Ladak ke keduk akhim si thurpurlo. Alam abangke. Non lang Karbi a-contractor atum bill long vangve. Latum non amu achuhet jong are, West Karbi Anglong atum treasurer sar ta ningjelo. Dak Karbi Anglong inglong akhei atum, a-contractor atum, Bihari Bongali alongsi non ke gari na bondok chipidam lalo contractor atum. Ahok alam lake. Lasi, kopi apot ason kecheplang Karbi Anglong. La keduk akhim nangkethur kalima. Development amen pen en pen la Karbi Anglong aphan, Karbi arat aphan pachi la pemanghu nangne. Lapen salary kelongle non itum thekdam longlo. Salary kelongle pen jok ko-an akeduk kesung nang rat atum kesung chetong nang. Lasi, laheihui a-corruption pen nangtum ingtonnon. Alam abangke. Itum chini, SOPD tangka pen tame, SOPD a-scheme pen tame, a-fund pen tame, kepachingthurji fund, 400 crore nangpele-etlo dak council along. La 400 crore tangka pi apotlo pine, ani contractor aphan bill pi-ang avedet. Kopi akunalo lahai tangka kedam. MoS 2011 aningkan. Di, halaso 350 crore ladak council nangpelelo. 350 crore akam kopilo keklem pini. Lahai tangka kopilo atum kekhorcha. Pini tovar selam, tovar tang vangve. Nir kadokave nangtum non het tovar keselam. Di, nahok ta lele. Hala dak, la dak, Songpi dak, Diphu dak, hala Songpi ha, Berla pen ha, Rongplim blang chela tovar. Ko-an a crore meng kala. Ha? Ko-an a crore tangka meng kala, nangtum chini lake. Ni throksi an bill ulai dat he. Komat amen pen la. Lason loksi Karbi Anglong akam keklem. Lapusi lahai corruption akam keklem ington melo. Lalo. Si kene itum dolang sar atum si neli phin kelang cholo. Non BJP kehai pen kopipi akesung ma ke nelitum nangtum aphan ansiat ta neli batai si press meet pilo halaso ateng pensi. Non neli ningje pon thupo. BJP kehai pen kopipi si itum kesung ma. Laso alam chethan nang. BJP kehai pen ke itum akesung ke contract do-an ta, la non CM a family atum cherai laplo, sakori an chebaklo, lason thakthak si methang kachepaplang aphan ta klemlo, lapen EM atum aphan an abangke patot prong si itum theklonglo. Lason thakthak si rat atum kangchir abangke aphai abang batpiklo. Lasonsi Karbi atum akulat kachinghap abangke itum theklonglo non. Lapen PGR, VGR alongle abangke alanglitum eviction abangke klem thekthedetlo. Lapen Karbi akhei aphan eviction abangke alanglitum klemlo, la ningkan kre-isi angbong. La BJP kehai pen, la CM Tuliram Ronghang kehai pen. Lasi non neli chihek pen pudai abangke penang alangtum than neli pading o-elo. La non purthimi akemang alongsi neli ta ako jok suchokpo. Lapen methang ale aphan, lapen methang alanglitum la RSS lapen Bongo Sena atum aphan kapangtang asai si alangtum non klempo. Lahai pu nangkokpo. Athe non alanglitum a-direction ke lake komane Tuliram Ronghang ta, komane Surjya Rongphar a-direction kali non la patta keron ke. Lake patta keron abang ha RSS Mohan Bhagwat pen a-direction atengsi kam klem lake. Lake pu nangkok lake. Athe haladak non tribal atum aphan patta ron longle pu alangtum ningjeje. 56 ham heta ilitum a-treasurer ta pulo, pu alanglitum ta pulo 56,000. Hala ke komat atum akhei lo ta. Bihar pen kevang, Rajasthan pen kevang, Gujarat pen kevang, ha Bangladesh pen kevang, atum 56,331 patta pilo bente. Te lake komat atum lo, komat atum lo kipi gente. Te lahai patta cancel po mati nelitum non karju abangke. Lahai patta cancel se pulo tangte lake neli nangtum aphan nangpu nangkok, nanglitum si land mafia lo. Lake Mondol atum le land mafia kali, SK atum le land mafia kali, mafia ke la council kachari atum si land mafia lake. Longle kachejor atum lo latum si. Longle komat la hukum pi ke non 18,000 bigha komane rong asor tong longle kachejor long pu he. Land patta kipi rong asor kali. Rong asar ta kali. Council authority atum si land patta piji. Halatum si suhi piji. Mo pen duplicate apatta keklang duplicate pu. Atum hala CM Taro kehai pu, secretary kehai pulo. Je nelitum komane kopine klemlo pulo tangte, nelitum ke alangtum aphan FIR pichokpo, action enji pu. Ente non hala duplicate patta kipi a-secretary, joint secretary aphan nanglitum FIR pihaipo ma, arrest haipo ma ente. Neli non karju abangke lake CM Tuliram Ronghang lapen council along kedo atum aphan an neli labangso alam arju nangkokpo. Jongsi nanglitum la duplicate patta kipi atum aphan arrest haihe pulo tangte, nanglitum aphan itum ke lake aron ateng pen itum ta nang-ingsai nangkokpo. Aron ateng pen, lapen rat aphan pamanghuri labangke. Non patta keron amen pensi nangtum political ali chueni pu non long pho alangtum pangdaklo, West Karbi Anglong ke Serdihun aklam lo. Lasonsi Dongkamukam lo, Diphu abangke Taralangso pulo, Howraghat abang Dongmukak pulo, apu Bokajan abangke Japrajan pulo. Halabangso patta keron ke council a BJP atum le keron nangji kali. Karbi Recho do, Habe Pinpo do, Lindokpo do, lapen rong asar atum do. Halatum paron nang. Halatum si longri chiphuri bom. Longri krehini atum do. Halatum paron nang. Lapen halaso along malo cherap nang ke SK Mondol atum pacherap nang, ARO atum pacherap nang. Lake komane BJP a leader pen patta keronji akenangsot ave lake. Lapen laso pen bang atum political chuenri lapen rat aphan pamanghuri. Hala rong asar, Habe Pinpo ke lake bang party ta plakpelo, lake nemekar pusi bang chinilo. Nijir ala jiroi aso pusi bang chinipo. Nerat aso pusi bang chinipo. Sita non abangke BJP atum abangke lapensi political program en Tamne RSS atum kapinkhat ateng pen. Lake dak abangke lason abangke nangklemri, lapen jongsi klem pulo tangte recho aphan aman pi nangtum. Dak ke Karbi recho alongri dak ke. Komane EM alongri tha, komane CM alongri kali dak ke. Karbi recho alongri dak ke. Lasi recho ateng pen, lapen habe pinpo rong asar atum pensi patta ta paron nangji. Mo itum a VP ta pulo, rong asar dolo pulo tangte lake komat alongri lo, komat ahavar puke rong asar atum chini. SK Mondol atum chinine, hatum than thek ke. Lak pen ke ladak ke lake amuka ahavar lo, lake amuka ahavar lo puke hala rong asar than thek SK Mondol atum ta. Hala mo pen Sarihima laso ke kelangdam ke rong asar atum si chiniji. Ke rong asar bo ta hala mekar atum abang chidunpo. Non abangke hala pilo rong asar pen chingki ke pin rong asar atum aphan patta ronre, hala B form ronre pin, pachine pin si hala BJP a leader chamcha dalal atum si non pachon pro. Lasi labangke chokche, lapen itum labangso apatta keron abangke itum ke oppose lo. Lapen ronji pulo tangte recho pen le paron na. Recho ke lake bang amena chichinlo ke. Lapen habe pinpo rong asar atum paron nang B form ta. Jongsi nanglitum dak Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi akhei Anglong akhei aphan jongsi keklem aning kehang pulo tangte, lapen hala 56,000 abangke nelitum aphan prapjin pen lake nangpaklang thek nangpo, komat mat aphansi nanglitum patta kipi ma, jongsi nangpaklang thekthe pulo tangte nelitum ta labangke kachesong abangke chengthu nangkokpo. Lapen PGR, VGR along patta kipidam pu abangke lake ington nangpo. Ington nangpo lake. Lapen illegal pusi itum nangjong nangkokpo. Lapen neli kipudai abangke non kijutsi abangke la hala illegal patta kipi atum aphan. Illegal patta kipi atum aphan mentu lo ke arrest po. La secretary CM Taro ke hai. Illegal patta kipi atum aphan mentu lo ke arrest ji, neli labangsi alangliphan arjupo lake. Alang atum ipulo netum action enpo. Komantu lo action ke-enpo. Rat aphan chethan noi. Lapen itum aphan nangthan nangpo, lason kedip joi abang itum nangchechak lo le itum APHLC atum ke. Lapen APHLC kevanglo pulo tangte nanglitum atum aphan isi isi pen itum nanglakha si inquiry a committee nangseng itum ke. Lapen CBI tame itum inquiry abang lake bivek lake. Lake nangli ning chibi noi. Ne pini CM manlo, pini neli EM manlo, neli pini joint secretary manlo, secretary manlo po, ne lason che kene hem chikim tamtamji, lake nangli ning mathari. Nelitum CBI inquiry nangbivek lake. Komane amondol akopine keklem ta inquiry dovek pu lake. Lasi nangli ning chibi noi, rat aphan klem dipame nangtum aphan nangpahai ke, komane alongle kachojor, komane duplicate patta keselam nangtum aphan authority nangpipe. Lake. Kemesen akam klem oi lahenlo. Lapen labangke non itum alangli le paningje na. Alangli. Labang last. Ibi le paningje nang labang. Labang last. Lasi non itum a legal cell secretary alangli law alam an pathan nang kijutsi. Laso aphi le alangli parit thuna. Ilitum chinilo, kopi apot pulo tangte hala kepek ateng pen akam cheklem kedetpo. Number one ke longle aphuthak si non alam kedo sailo. Longle alam ke a favor, a groupism kepavedetji aphan ke itum settlement office dolo, dak ARO office dolo. Dak ke komane APHLC atum vanglongle, mane Congress atum vanglongle, mane ASDC atum vanglongle, CPIML atum dak longle patta nang apply longle pu nahok ta tok tidak. Kadokave ta itum chinilo, lasi plakvi plakbong kapavedetji aphansi government pen ta, sorkar pen ta dak a department senglo. Lahelo itum chinine abangke. Lasi non kopilo BJP atum kachongmathathu abangke political a mileage pu nangkokpo, amethang a benefit aphan, jongjong ale aphansi latum abangke campaigning asonsi pinchongdet. Lake law ateng pen ta illegal. Keklem nangji ke komatlo, mo het jong pu speaker atum pen ta thanlo. Komane BJP along polling a president atumsi keron hudi. Konat authority lo la, dak ARO office si kam keklemlo ma. De, settlement office si dak si keklemlo ma. Illegal. Mate komatlo authority kipi, hala authority kipi abang ta illegal lo lake. Lapen isi pen langdam nang, keklemvek nangji pulo tangte, ladak dolo, ARO atum dolo, SK Mondol kadokave, ladak do-etlo. Latumsi ron nangpo. Daksi vang nangpo. Sai hem alongsi kadokave Karbi Anglong arat, tribes atum anke, Inglong arat atum anke daksi patta aphan apply nangpo. Non abangke power misuse detlo. Lasi law ateng ke itum power misuse longle. Lapen lapuson power jongsi misuse det pulo tangte lake itum challenge o. Lapen challenge nangkokpo. Non itum ARO atum aphan arju nangkokpo, nangtum nang authority pensi BJP a program along nanglitum lapuson link mate kacherapdun pen nanglitum authority komatlo? Service rules pu do mati di latum along ta guidelines ateng pen. Kopisi klem un ma, kopi officer atum si komantu si kam klem unji ma hadak tok ma di guidelines ateng pen. Lasi latum aphan tame akethanlo ba nelitum ke kachiningri lang non amat ke dei. Mo latum arjuje pulo tangte nelitum ta law ateng pen latum aphan ot nangkok. Number one. Lapen number two abang ke survey avepin pen non mohet jong pu be sang ahut pulo. Lake duplicate patta lason lason pu charvo sai titi ke hala ground verification, spot verification along humri dam pen patta kadokave enquiry dam pen latum klemkledet. Amonit dak to dunpo, hadak kopi tong ke dun, ilongvet alongle along ta bang ke bak apatta selamdet pon ke. Komat aphan along ke original kepang thekthekpo ke. Tarmane Mondol SK atum kam cheklemkle. Lasi rat atum ta la pangthekdun nangpo. Lasi lason kapacheplangkledetji aphansi nelitum APHLC pen ke jongdunlo, ba jongdun nangkoklo. Lapen number kethom abang ke lahelo, je non labangso a BJP atum abang kopilo ke, keklemthu abang ke, la amethang methang meeting along hangpo officers atum aphanta, employee atum aphan anta hadak phapo BJP pachekrong pon la beti. Lake chokche thektiklo. Amethang a favor kepavedetji aphansi kaike tame government employee atum ke kam klem nangji ba sai klem nangji. Aron along tokte je nang BJP aphan thulok ke ake nole nangtoi seta klem nangpo pu tokte nahok ta. Labang ke employee atum ta ajakong chechini nangji. Officers atum ta ajakong chechini nangji. Mane CEM si nangtheritlo pule kaphere nangji alam kali. Labang ke amethang methang chechinidetlo pulo tangte itum chedan thekpo. Lasi non nelitum kipu kangtung abang ke lahenlo, laso 1 lakh pupo di keronji. 1 lakh alongle apatta keron along Sixth Schedule ateng, paragraph 3 ateng pen la inglong arat atum si long-et nangji. Kali pulo tangte nelitum ke oppose detpo lake. Non ke a constituency tin si 3000, 3000 pupo di. Kalang. 3000, 3000 pulo tangte latum statement chipino pen amat. Ba morning samen statement chipino dak revenue department pen je tribes atum aphan ansi inglong arat atum aphansi ronpo pu isi statement chipino. Kali pute klardak, kali pulo tangte ladak ke kebe keche atum ta varsai nang-endundetpo. Ron along, di alongle si measurement namdi pulo. Lahenlo he, isi lo. Lasi ladak abang ke mo pen pulo spot verification adamde lapen non laso ateng pulo tangte alanglitum statement kipi ta klarkledet. Stop. Lapen kedamtang Arboretum along ako puthulilo CEM. 5 lakhs kone longle apatta ron-etlo pu. Accha, non isi neli media atum aphanta arjudetpo ba thandetpo. 2011 a census ateng pulo tangte Karbi atum ke 4,50,000 vet. A population de a voters kali. Pulote a population aphan ta ong munak lo, patta keron abang. 5 lakhs dokoklo pute. Oh, kalang lo. Lake monit si thip thu nangkokpo lake kaprek. Ilitum. Ekdom arnisi si amhang kepathek si 1 lakh bak itum klem nangkokpo BJP atum ateng pulo tangte. Lake kachobai kalilang ma. De. A population. Patta kipi unji ke matured nangji. De. 18 plus nangji, arta do nangji. La-ansi patta aphan issue nangji. Pi unji. Lasi a population pen hala a patta kipi abang si ong munak lo pulo tangte lake rat aphan kepalu kalilang ma CEM. Lasi nelitum APHLC pen kipu abang ke CEM ke chobai sarpo lo, kachobai thektiklo, lapen APHLC pen ke BJP aphan farewell pidampo. Ba Karbi Anglong arat ke BJP atum aphan bye bye pu pidampo. Athema kepachobai lo pensi latum kam keklemlo, lapen kepachobai pen ke jongsi seta edet ke itum cherang-e. Lasi BJP kehai pen kopi pilo, ne short thandetpo. BJP nangcharilo pu pen Langpi Dehangi bank pavedetlo. Dak keduk keboidet arat atum sekai si hini vet kachothap dai mana varsai vedetlo. La pavedet abang ta bank pavedet chole thang kanahokpo, ave pu kali, dak itum angthek identity itum keloson thekpe. Langpi pu ke itum Karbi Langpi amen lake. Dehangi pu ke Dimasa. NC Hills lo Dimasa, hadak NC Hills lo Langroi amen. Lasi la itum Hemprek kehang rapetji aphan korte ti pu lapuson khaini atum ning kachingsam pen kachedon si lason a bank ke kevan. Kevan. La pavedetlo. MoS nangchedok thulilo. Panchayat aron Sixth Schedule along ke itum chokche pu van bor-idetlo. Panchayat nangpa-implement ji aphan. Lapen ako longri kep jor tanglelo. Kebe keche atum aphan ta ako ingpu thudang pulilo. Lapen ako dothulang. Karbi konat ma kedo development amen pen eviction keklem ketharle. Theklong prong kadi, dak hedi itum Diphu Rongpangther bodi. Kalang. BJP MAC kehai pensi klempilo lake, joining Timung constituency do lake. Lason thakthaksi employee atum, educated atum pu nangkokpo. Non ove kimi atum, kecharli kedo atum dak varsai kelongle pen angtan kedam pen ahem adet budi nangchelele dopik hangjanglo aphai. Lapen non isi dothulang, women atum safety ave, protection ave. Bang akhei atum nanglangrok, Karbi akhei atum aphan kethekthe kilu pu nangkepu de, emek athengno thengno si akeheno kamek le. Ilitum theklong-etlo lahai ke. Ante lahai ke kopi pulo, kopi pusi action le nangdetlo. Lapen dothulang la solar project, mane jong neli methang home constituency lo, hadak 18,000 bighas solar project. Spot verification damlo nelitum, hadak rong atum pen kachingvai sar dolo ma pu ave. Ko mane arong asar aphan hangpo, mane SGB aphan hangpo, lasonsi kether kehap pensi haladak ke project kepangni pu. Lasi a guidelines ateng ke, laso project along ke Karbi alam pen translate nangji tho. Konat ma Karbi kedo-an ke Karbi alam pen tokjirsi, me ma heno pen, heno ma laso a project kebi pen itum aphan ka akeme kaheno lahan ta than labi, than lap nangji pusi hadak ketok. Seta lason ta bibe. Lasi hadak arat atum tame aning hanghe, non abang ke. Lasi nelitum prapjin pen National Green Tribunal a court Delhi nelitum kedam aphansi chesik ponlo. La Borjan arat atum aphan tame isi kepejokji aphansi nelitum bor-i ponpo, ba klem ponpo. Lahenlo. Lasi BJP kehailo pu pen ke akeme ke avepinlo. La kedukdun an kangchir. Ko mane APHLC aphan support dunlo te ration card amen kethan. Lapen kether de, kether kehap, mane mesen akam klemlo pute monit toipo, kepatheng nap, kepachok. Lahenlo ma BJP atum a-ot de. Lasi rat atum ke jonghele BJP aphan akeme chekrong seta, chekrong, akeme akam keklem chekrong seta, rat atum ke lahai non anta aning kaheno akam keklempo ke aning arlosi do-et lang prai prai. Lahenlo neli ahin pen abang ke. Ta chok, athe hadak on spot alangtum abiri ko-ansi thebi ma chiri ko-an ma lapun pe pin pen putak lake kron thap pulo. Lasi lake kin deng ta thangta kam ipilo laso putak ke. Duplicate ati. Oh, athe ma hadak GPS map do nai. Oh. Lahai kadokave choklim nai. La phisi longle putak ke isu ji. Sar hima mang chokvek. Lasi rat atum chodeng un puta lake kechodeng un taplo lake so longle putak ke. Lahenlo.